بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана кхозлагӀа терахьаш дӀадоьли вай, дойрин? КхозлагӀа дари вай тахана дӀадоьли терахьаш? Алхьамдулиллах. Ши марха дӀадели вай, дӀасахьаьжна ду вай. Таханлера вай урокан цӀе «في حكم صيام رمضان», мархий бутт кхабаран хьукм хьахдар яхар ду. Вай тахана рузбангахь элира-кх, мархий бетта шиъ богӀам бу аьлла. Мархий бетта шиъ богӀам бу. Уьш шиъ الإمساك, марха дехкар ду, даарх, маларх, дегӀан лаамашах, марха догӀош долчу хӀуманашах, Далла герга хуьлуш вухкхета со аьлла. И вухкхетар иза хьалхара богӀам бу элира вай. ШозлагӀнаг иза нигат ду элира вай. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «إنما الأعمال بالنيات» аьлла, ша йолу Ӏамалш нигате хьаьжжина ю аьлла. И ши хӀума чӀогӀа важна ду мархангахь, муьлххачу Ӏибадатехь ду иза, амма мархангахь хӀинца вай хьехош дерг марха долу дела. Цхьа а Ӏелимнех разногласи йоцуш, однозначно, массо а бусулба ахьли сунна бош болчу Ӏелимнех барт хилла хӀума ду мархий бутт фарз хилар. Мархий бутт фарз хилар цхьа а шеко йоцуш, разногласи йоцуш хӀума ду иза. Къуръан чохь Дала и фарз хиларна тӀенисвеш аяташ достийна: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام». ХӀай иман диллина нах, шуна Дала ша фарз бина мархий бутт тӀебиллина ша, «كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون», шул хьалха дӀабахана бош болчу бусулба нахана и тӀебиллина ма-хиллара, шу Делах кхерарехь, сов а долуш, шу Делах кхера. Къуръан чохь билгалдаьккхина Дала ша и фарз бина хилар, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьихь дош долчу хьадисехь билгалдаьккхина ду иза. قال النبي صلى الله عليه وسلم, хьадисехь боху Пайхамар: «بني الإسلام على خمس», бусулба дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду боху. Юха дагардеш ву и пхи хӀума хӀун ду, то есть и пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна боху, и пхи хӀума бусулба дин богӀамаш бу боху маьӀна ду-кх иза, фарзаш ду уьш боху ду-кх и пхи хӀума. И пхи хӀума ца хилча бусулба дин дац боху маьӀна ду иза. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Оцу пхеа богӀамах хьалхара богӀам боху цу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац аьлла тешалла ма ду ас. Мухьаммад баккъалла АллахӀан лай, элча хиларца тешалла ма ду ас. Иза хьалхара богӀам бу. ШозлагӀнаг: «وإقام الصلاة», ламаш дар, шен-шен хенахь ламаш дар. «وإيتاء الزكاة», закат даллал барам вовшахкхетта закат далар. Бисмилла. Юха кху хьадисехь боху: «وصوم رمضان», мархий бутт кхабар, Рамадан. ХӀокху хьадисехь и фарзаш хьехочу заман чохь цу юкъахь мархий бутт хьахийна бу, оцу пайхамара суннато тӀенисдо вай тӀаккха и мархий бутт фарз хилар. Цул тӀаьхьа боху Къуръано, суннато и сацам бинчул тӀаьхьа: «وأجمع المسلمون». Массо а бусулбанех, Ӏелимнех барт хилла хӀума ду, «على فرضية صوم رمضان», мархий бутт фарз хиларна тӀехь. «إجماعا قطعيا معلوما بالضرورة من دين الإسلام», бусулба динах цхьа шеко йоцуш, сецна хӀума ду иза. «فمن أنكر وجوبه», хьажалаш, мархий бутт ваджиб хиларна инкарло йинарг мила валахь, инкарло бохург ду хьайша. Мархий бутт Дала тӀебиллина бац, боху цхьамма. Бац и тӀебиллина. Вайна юкъахь бу шуна и нах, вай къом, вай нах буй, царна юкъахь бу шуна и нах. И мархий бутт тӀебиллина бац Дала, хьан боху иза, мичара даьлла иза бохуш нах бу и мархий бутт ца кхабарал совнаха, цунна инкарло еш. Цунна хьукм шарӀехь хӀун ду боху хьажалаш. «فقد كفر», керстанал дина шуна цо боху. «فيستتاب», хьалоций цуьнга олу, айхьа деш долу окху къинах тоба дой ахь, юхаволий хьо, бусулба динах дац, марха кхабар фарз дац бохуш долчу хӀуманах юхаволий хьо олий хотту цуьнга. «فإن تاب», нагахь санна и юхавалахь, Ӏад вуьту иза, дохкох а ваьлла, тоба дина цо хӀума дан Ӏад вуьту иза. «وأقر بوجوبه», и ваджиб ду, со дохкох а вели аьлла, юхавала Ӏад вуьтуш ву иза. «وإلا قتل كافرا مرتدا عن الإسلام». Нагахь санна, юха а ваьлла, цо тоба дина хӀума ца дахь, и шен хӀуманна тӀера юха ца волий боху, вуьйш ву и стаг боху, кафир ву, бусулба динах юхаваьлла стаг ву иза боху. Цул тӀаьхьа: «لا يدفن، لا يغسل، لا يغسل», лийчор вац и бусулба стаг санна боху. Бусулба стаг велча лийчо, лийчор вац иза. «ولا يكفن», я марчо хьачор дац цунна тӀе, «ولا يصلى عليه», я цунна тӀехь докъа ламаз дийр дац, «ولا يدعى له بالرحمة», веллачу стагана къинхетам барца доӀанаш доккху, иза а дийр дац цунна, «ولا يدفن في مقابر المسلمين», бусулбанех кешнашка дӀа а вуллур вац иза, мел сийсазвеш ву иза. وإنما يحفر له بعيدا في مكان ويدفن. Ойла йисте а ваьккхина, гена а ваьккхина, лаьтта Ӏуьрг даьккхина, оцу лаьтта чу вуллур ву иза боху. Иза лаьттах вуллур вацара, и дӀа ца воьлча, вахка воьлча, цунах хир долуш долу зе, оцунах ларлуш волуш ву и лаьттах. لئلا يؤذى الناس برائحته. ДӀавуллуш ву иза лаьттах, цунах хьожа яьлла нахана зе ца хилийта. ويتأذى أهله بمشاهدته, иза дӀа ца воьлча, шен чохь вича велча, шен чохь болчарна цунах зе хир долу дела. И санна волуш волу стаг бусалба дин чуьра дӀаволуш ву. Вежарий, муьлхха Дала фарз дина долуш долу хӀума дуй, иза цунна инкарло еш долу адам бусалба дин чуьра арадолуш ду. ХӀокхахь вай хӀинца марха хьахийра, иштта ду шуна ламаз, иштта ду шуна закат, иштта ду шуна хьаж. И хӀуманаш бусалба динах важиб дац, фарз дац аьлла, инкарло йина долуш долу адам, оцу хӀуманах дохкох долий хьожий, дохкох далахь Ӏад дуьтуш, дохкох ца далахь, бусалба дин чуьра дӀавели хьо аьлла, елла хӀума юй, цхьа елла хӀума, адам доцу цхьа елла хӀума йистах йоккхий, дӀа муха юьллу цунах зе ца хилийта, оцу кеппара дӀавуллуш ву иза. فرض صيام رمضان في السنة الثانية من الهجرة. Маца дуьххьара фарз хилла мархий бутт кхабар? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара Мединат хӀижрат дина шолгӀачу шарахь дуьйна фарз хилла ду иза. فصام رسول الله صلى الله عليه وسلم تسع سنين. Пайхамар 9 шарахь кхаьбна мархий бутт. وكان فرض الصيام على مرحلتين، وكان فرض الصيام على مرحلتين. И мархий бутт дуьххьара тӀебуьллу заман чохь, до этого царна девзаш хилла хӀума дац иза. Пайхамар заман чохь болчу нахана иштта Ӏуьйранна дӀабуьллубелла буьйса хиллалц марха кхабар боху хӀума девзаш хилла дац. Царна иза шина этапехь, шина этапций тӀедожийна ду иза боху. Муха дожийна? المرحلة الأولى, хьалхара этап, иза التخيير بين الصيام والإفطار مع تفضيل الصيام عليه. Дуьххьара бусалба нахе харжам бойтуш хилла боху. Я марха кхаба, я айхьа ца кхаьбна долуш долу, ца кхобуш долу мархана тӀера миска стаг вузаве олий, харжам бойтуш хилла, толам и марха кхабарна а луш. Ахь марха кхабар гӀолехь ду хьуна, амма айхьа кхобуш дацахь миска стаг вузаве олий, иштта харжам буьтуш хилла дуьххьара, и марханаш фарз дина тӀедожадале хьалха, тӀедожийначу моментехь. Цул тӀаьхьа йоккха хан ялале, المرحلة الثانية, шолгӀа этап, تعيين الصيام بدون تخيير, харжам ца бойтуш, марха фарз ду шуна хӀинцачул тӀаьхьа, и марха хьо могуш валахь, маьрша валахь, новкъа ваьлла воьдуш вацахь, и кхаба дезаш хилара харжам боцуш, юха эс тӀедаьхна иза. ففي الصحيحين عن سلمة بن أكوع رضي الله عنه قال: لما نزلت, хӀара аят доьссина заман чохь, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين, и мархий бутт ца кхабалуш болчара миска стаг вузавойла аьлла. كان من أراد أن يفطر ويفتدي، يعني فعل. Нагахь санна и марха даста лаьа суна, и ца кхобуш миска стаг вузаван лаьа суна аьлча, оцу харжам тӀехь Ӏад буьтуш хиллера уьш боху. حتى نزلت الآية, хӀара аят доссац, بعدها، فنسختها، يعني بها قوله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Оцу мархий батте ваьлларг мила валахь боху пайхамар. Я АллахӀа Къуръан чохь боху. Оцу мархий баттага ваьлларг мила валахь, могуш волуш, маьрша волуш, новкъа ваьлла воьдуш воцуш, шен цӀахь и вуй боху, цо فليصمه, и марханаш кхобийла цо. ومن كان مريضا, и мархий бутт тӀебеанчу заман чохь цомгуш нисвелларг мила валахь, أو على سفر, я новкъа ваьлла воьдуш нисвелларг мила валахь, цо فعدة من أيام أخر, и мархий бутт дӀабаьлча, важа мархий бутт тӀебале, доькхийла и денош боху. Хьо могуш вацахь, я хьо новкъа ваьлла воьдуш валахь, хьуна Дала харжам битина, юха мархий бутт тӀебале ахь деккхачарна уьш. ХӀунда могуш воцуш долу адам, цуьнгахь дегӀахь ницкъ ца хуьлу и кхаба. Хала ду цунна и кхаба. ДегӀан ницкъ, чирижа чуьра ницкъ беш кхаба аьлла дац АллахӀа хьоьга. Масалан, цхьа молха мала дезаш ву хьо, и молха ца мелча, охьаэгаш ву хьо, приступ хуьлу хьуна, са а мало хьан, чӀогӀа ву хьал ду хьоьгахь. Я хьан йолуш йолу цамгар ахь и молха ца мелча, кхин обострить ца дийр долуш, кхин гена ер йолуш ю. И санна долу адамо, нагахь санна ша юха мархий бутт тӀекхачале толур волуш валахь хӀокху мархий баттахь, и денош, молханаш молуш долу денош, я ша болу мархий бутт ца кхобуш Ӏадда а Ӏийна, юха мархий бутт тӀебале бекха беза цо иза. Иштта ду хьал нагахь санна хьо новкъа ваьлла воьдуш валахь. Новкъа ваьлла воьдуш ву хьо, и новкъа ваьлла вахар бохург хӀунда ду иза, цигахь хало хуьлуш йолу дела. Новкъа ваьлла воьдуш волу стаг шен лаамехь вац, шен луъучу хенахь садаӀа, охьахаа, дӀатовжа, цуьнан хало хуьлу дела, Дала эццахь атта дина цунна иза. Оцу новкъахь воьдуш айхьа марханаш ца кхобуш хилла долу денош, юха мархий бутт тӀекхачале ахь деккхачарна. ولا يجب الصوم حتى يثبت دخول الشهر. Мархий бутт кхабара ваджиб хуьлуш дац и мархий бутт болабелла хилар саццац. فلا يصوم قبل دخول الشهر, мархий бутт болабалале хьалха кхобур бац и бутт, لقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар дош долу дела: لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو بيومين, мархий бутт болабалале де хьалха я ши де хьалха марханаш кхаба ма волалойла хьо боху, إلا أن يكون رجلا, и воцург, цу юкъара ваьккхина цо, رجل كان يصوم صومه فليصم ذلك اليوم. Через день марханаш кхобуш хьавогӀуш стаг ву-кх целый год. Тахана кхобу, кхана ца кхобу, юха кхобу, ца кхобу. Иштта чередовать деш хьавогӀуш ву иза. И ШаӀбан бутт чекхбала герга бахчий, и шен чередовать деш долу де тӀекхаьчча кхобуш ву-кх иза. Цо кхаба хӀума а дац боху. Амма мархий бутт хила а мега, ца хила а мега, и шанс йолуьйтур яц ас, и балахь кхабахь, кхобур бу ас, ца кхабахь, марха хир ду сан аьлла, иштта рисковать ма де боху. Иштта кхаба йиш яц и боху. ويحكم بدخول شهر رمضان بواحد من أمرين. Мархий бутт болабелла аьлла, билгал маца долу боху, шина хӀуманах цхьана хӀуманца долу иза боху. Хьалхарниг رؤية الهلال لقوله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Шух мархий батте ваьлларг мила валахь, فليصمه, и кхобийла цо аьлла. И бутт гарца лоцуш ду вай и марха, бутт гарца достуш ду вай и марха. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الهلال فصوموا. Шайна нагахь санна бутт гой боху, мархий бутт болабойла аша, марханаш кхаба дуьйлалойла шу. ولا يشترط أن يراه كل واحد بنفسه. ХӀинца, масалан, ша долу бусулба нахана тӀехь ду-кх мархий бутт кхабар. Вайна массарна а гина хила безаш бац и бутт, вай и марханаш кхаба. Вайна юкъара тешаме волуш, цуьнан бехкамашца хьахор ду вай. Оцу бехкамашций цхьана бусулба адамна гичи тоьуш ду и бутт, кхин болу хӀокху массо а бусулба адамо и марха кхаба. أن يراه كل واحد بنفسه، لا يشترط أن يراه كل واحد بنفسه، بل إذا رآه من يثبت بشهادته دخول الشهر وجب الصوم على الجميع. Цхьана бусулба адамна и гича кхачаме ду, массо а бусулба адамаш и кхаба. ويشترط لقبول الشهادة بالرؤية, и бутт гина аьлла, и мархий бутт хӀокху ша болу бусулба наха кхаба дезаш ма бай, и цунна тешалла тӀе а тевжина. ТӀаккха и хӀун куцнаш хила дезаш ду? ХӀун бехкамаш хила безаш бу? Суна и бутт гина аьлла долчу адамангахь уьш хьахош ю бусулба динехь. أن يكون الشاهد بالغا. Уггар хьалхара бехкам иза совершеннолетний стаг хила везаш ву. Суна бутт гина аьлла, цунна дешна тӀе а тевжина, вай марханаш кхана дӀадоладан, мархий бутт кхана дӀаболабан, иза уггар хьалхара бехкам совершеннолетний адам хила дезаш ду. ШолгӀа бехкам, عاقلا, хьекъале хила везаш ву иза, то есть хьераваьлла лелаш волу стаг хила везаш вац иза. КхозлагӀа бехкам, бусулба хила везаш ву иза. БиозлагӀа бехкам, موثقا بخبره لأمانته وبصره. Шен дош тешаме дош ду аьлла, харцо йийцина аьлла вовзаш воцуш стаг хила везаш ву иза, бӀаьрса гуш волуш. Зрячий хила везаш ву иза. Юха боху: فأما الصغير فلا يثبت الشهر بشهادته. Жимачу беро дина долуш долу тешаллиций мархий бутт болор бац. ХӀунда? لأنه لا يوثق به. Цунна хабарах теша йиш йоцу дела, и бер долу дела. Цунна шарӀехь бехк била йиш яц дела, цо харц дерг дийцичи, цунна бехк била йиш яц. Совершеннолетний вац иза, барт хатта озо йиш йолуш адам доцу дела иза. Юха: وأولى منه المجنون. ТӀаккха муххале боху, хьераваьлла волчу стагах муххале теша йиш яц цо и санна долу хӀумангахь боху. والكافر لا يثبت الشهر بشهادته أيضا. Керста стага дина долуш долу тешалла а дац шуна къобалдеш боху, суна бутт гинера шуна аьлла цо бусулба нахана ван веана аьлча. لحديث ابن عباس, Ибн Ӏаббаса дийцина долуш долчу хьадисан тӀе а тевжина, رضي الله عنهما قال. ХӀокху хьадисо билгалдоккху вайн керста стаго дина долуш долу тешалла, и санна долуш долчу хӀумангахь къобалдеш ца хилар. قال, цо элира: جاء أعرابي إلى النبي, аха Ӏарбо веара пайхамар волче, صلى الله عليه وسلم, فقال, цо элира, пайхамар вовзаш вац иза, аха Ӏарбо ву иза, дуьххьара гуш ву цунна иза. Цо элира: إني رأيت الهلال, шена бутт гира хьуна аьлла. Шена бутт гина хьуна, элира цо. يعني رمضان, мархий бутт лаца безаш болу, мархий беттан бутт бу хьуна шена гинарг бохург ду цо. Уггар хьалха цуьнга пайхамар хоттуш дерг хӀун ду? فقال: أتشهد أن لا إله إلا الله؟ АллахӀ воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац аьлла тешалла дой ахь, бусулба вуй хьожуш ву иза. Оцу Ӏарбочо قال: نعم, до ша, элира боху. قال, юха а хаьттира пайхамара цуьнга: أتشهد أن محمدا رسول الله؟ Мухьаммад Делан элча хиларца тешалла дой ахь аьлла. قال: نعم, Ӏарбочо юха а элира: хӀаъ, тешалла до ша аьлла. قال, тӀаккха Цо и тешалла дича пайхамар боху: «Я Билал, хӀай Билал», аьлла. Билал вара церан цу заманчохь молла кхойкхуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «أذن في الناس», нахана кхайкхам белахь, «فليصوموا غدا», кхана марханаш лоцийла цара. Кхана марханаш лоцийла цара. И бусулба ца хиллехьара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тешалла къобалдийр долуш дацара. ХӀунда аьлча цо цуьнга дуьххьара хаьттинарг, Билале нахана кхайкхам бел аьлла, цуьнан тешалла къобалдале хьалха цо и бусулба вац хьажа а хьаьжна, и бусулба хилар шена тӀе чӀагӀделча тӀаккха бен цо цуьнга нахана кхайкхам ца байтина дела. «ومن لا يوثق بخبره بكونه معروفا بالكذب أو التسرع أو كان ضعيف البصر». Иштта шен тешалла къобалдеш дац шуна, нахана юкъахь харцдерг дуьйцуш ву аьлла вевзаш волу стаг. Я хӀума тарделлера аьлла сихо еш волу стаг, цуьнгара а къобалдеш дац шуна боху. Цхьа жима хӀума шена тар ма делла, яъни, сразу и даржош. Я бӀаьрса гӀийла долуш долу адам. ГӀийла ду цунна иза, цунна тардала тарлуш ду-кх и болуш санна малх, бутт. Цаьргара къобалдеш дац хьуна. «بحيث لا يمكن أن يراه، فلا يثبت الشهر بشهادته لشك في صدقه أو رجحان كذبه». Цо харцдерг дуьйцу теша, я бакъдерг дуьйцу теша бохуш долчу, фарз долуш долчу Ӏамалехь шеконца Ӏамал еш яц. Шеко йоцуш хӀума хила дезаш ду ала гӀерташ ву иза. «ويثبت دخول شهر رمضان خاصة بشهادة رجل واحد», цхьана стаг, бусулба стаг, вай йийцина йолу бехкамашций, цхьана стаг дина долуш долу тешаллиций, мархий бутт лаца йиш йолуш бу, бутт гина аьлла цунна. «لقول ابن عمر», Ибн Ӏумарс дийцина долуш долчу хьадисан тӀе а тевжина, رضي الله عنهما: «تراءى الناس الهلال». Нахана, массех адаманна бутт гой хьоьжуш Ӏад заманчохь гира. «فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم», Делан элчане ша элира: «أني رأيته», суна гина хьуна иза. Ша цхьамма дина долуш долу тешалла, «فصام وأمر الناس بصيامه». Пайхамар ша кхебира, цунна тешалла тӀе а тевжина. Нахе кхаба аьлла омра дира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И бохург цхьана адамо дина долуш долу тешалла кхачаме ду, цуьнгахь вай йийцина йолу, вай бийцина болу бехкамашнаг санна кхочуш хиллехь. Иза вай элира-кх шина хӀуманций соцуш ду аьлла. Мархий бутт шина хӀуманца соцуш ду аьлла. ШолгӀачун тӀе довлале хьалха муьлхха а бусулба адаманна билггал и бутт гинехь, цунна тӀехь ду сихонца ша Ӏаш волчу махкахь долуш долу Ӏедалан и шен гина хилар хабар дӀатоха. ТӀехь ду цунна боху Ӏелимнаха. ДӀатоха шен аьтто бацахь, ша марха лоцийла цо, мелла сиха в ближайшее время царна хабар дӀатоха ницкъ кхоччуш бараме хьажа хьожийла иза боху. Цул тӀаьхьа шолгӀа хӀума, и бутт хилар соцуш долу шолгӀа хӀума, нагахь санна бутт гинехь и цхьаъ ду, шолгӀаниг: «مما يحكم فيه بدخول الشهر إكمال الشهر السابق قبله 30 يوما». Нагахь санна и бутт ца гина-кх вайна. ТӀаккха ШаӀбан бутт буй, мархий буттал хьалхара болуш болу ШаӀбан бутт, 30 де дузийта дезаш ду вай боху. И шолгӀа некъ бу боху. «لأن الشهر القمري لا يمكن أن يزيد على 30 يوما». Хиджри календарехь бохуш болу беттанаш 30 дийнал сов болуш боцу дела. «ولا ينقص عن 29 يوما», я 29 дийнал оьшуш боцу дела. Хиджри календарра 29 де, я 30 де бу шуна. «وربما يتوالى شهران أو ثلاثة إلى أربعة 30 يوما». Наггахь нисло боху подряд по 30 нислуш. Масалан, хӀокху шарахь 30 де ду ШаӀбан. ТӀебогӀучу шарахь 30 де. Кхаа, деа шарахь нисло боху наггахь. Деа шаре кхаччалц нислуш ву 30, 30, 30, 30 хуьлуш. «أو شهران أو ثلاث إلى أربع أشهر 29 يوما». Иштта кхузза, диъазза тӀе кхаччалц по 29 нислуш, подряд нислуш хуьлу шуна боху. «لكن الغالب شهرا أو شهران», делахь дукха хьолахь бутт я ши бутт бен ца хуьлу боху, 30, 30, я 29, 29 подряд, كاملة. «والثالث ناقص». КхозлагӀа бохуш берг 29 хуьлуш бен. Иштта нисло и дукха хьолахь боху. Наггахь подряд диъазза нислуш далахь иза боху. То есть и бохург дац, хӀокху шарахь 29 нисделлехь, юха шарахь 30 хилчахьана аьлла, иштта хьукам дан йиш яц бохург ду шуна. ХӀунда аьлча наггахь подряд хӀокху шарахь, юха шарахь, юха шарахь, деа шарахь подряд 30 а хуьлуш хуьлу, наггахь хилахь. Иштта 29 хуьлуш хуьлу подряд диъазза боху. Дукхахьолахь 29, шозза, 30 шозза хуьлуш далахь. فمتى تم الشهر السابق 30 يوما حكم شرعا بدخول الشهر الذي يليه. Нагахь санна хьо шена чохь вехаш волу бутт 30 де дуьзна боху, цхьа шеко йоцуш шолгӀа бутт болабелла хьуна. وإن لم ير الهلال, бутт хьуна гина бацахь. Бутт гина бацахь, 30 де дуьзна ШаӀбан, хаа ду хьуна кхана мархий бутт хилар. لقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хьадис долу дела: صوموا لرؤيته, мархий бутт болабойла аша и бутт гарца, мархий бутт болабойла аша кхаба и бутт гарца. وأفطروا لرؤيته, и марханаш даста а достийла аша и бутт гарца. فإن غم عليكم, тӀаккха боху, нагахь санна и бутт шуна ца гуш цхьа хӀума нислой, пардо шуна оцу буттана юкъахь, я марха хуьлийла, я пасмурный погода хуьлийла, ца го-кх шуна и бутт боху. ТӀаккха хӀун дан деза боху? فعدوا 30, шу шайна чохь дехаш долу дийна 30 де дузийла аша боху. ТӀаккха точно хаьа шуна цул тӀаьхьа догӀуш дерг шолгӀа бутт болуш буй. Оцу кепара шина белхаций дойуш ду мархий бутта мел де. Мархий бутта бола маца бан беза вай, иштта и бутт гарца мархий бутт баста а маца баста беза вай. وبهذه الأحاديث تبين أنه لا يصام رمضان قبل رؤية الهلال. ХӀокху хьадисций вайна билгалдолу, бутт гина боцуш марха кхаба йиш ца хилар: فإن لم ير الهلال أكمل شعبان 30 يوما. Я мархий бутта дӀаболабан бутт гина хила беза вайна, я оцу мархий буттал тӀаьхьа хьалха богӀуш болу ШаӀбан 30 де дузийтина хила деза вай. Оцу шина хӀуманций къаьста вайна иза. من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеко йолуш долу де марха кхаьбнарг мила валахь, пайхамаран Ӏеса ма хилла иза боху. То есть и 30-й де хила мега иза, я первый Рамадан хила мега иза, делахь на всякий случай кхобу ас аьлла. И кхаьбнарг мила валахь боху, хьажал, хотя цо деш дерг шен дагахь дика хӀума ду хьуна. Пайхамар шена Ӏеса хилла иза боху. Шеко йолуш долу де ма кхаба боху и де. То есть къаьсттина и де ма кхаба боху вайга. اللهم وفقنا لاتباع الهدى وجنبنا أسباب الهلاك والشقاء. Я АллахӀ, тхо нийсонна тӀаьхьадазарна тӀехь тавфикъ ло ахь тхуна, хӀаллакьхиларх а, дакъаза довларх а гена дахахь тхо, ларде ахь тхо. والحمد لله رب العالمين.